Lai kata anu bagi banyak nak. Ini orang Thailand ni reason yang tahu, wedding sekarang Thailand kerja omik jabur mah ni, murah bari ni, kubal sintuai ni, buat rani bumungi hamya kaka, and plus ni beri lagi bumungi kebang mah hamya kok kaka, dekok kaka okok gop, ani buku kisah ni antik yang musungi ya sekarang kan, kau anggungo obungo seng beri log, obungo bin tani sengang Thailand ni, tamu reason ni bari bagian aku buat rani ngas lezage. Tamni bari ngem bubat rani kini beri roki bari ngena saham ya kata ngani ni noki mai khosa sengkao ngani ni noki mai kaisa sengklangi tanggo tamu reason tamu ham ya kaina ni uklo ba tongi ba ngem kini beri roki bari saham ya kangani ngangka en ngem kuna ham ya kamani kere ngem kau ge chong already map kani paika ngem map kani paika nga why don't you come in front ngem tani busang ba ke ko kapaya tani chengkini Thailand ni yak lobo ngi ma khang nuja tani chengkini ba ha ka khalga ngi behave ngi buma chengkuno ko khang ni suguk maya gawak no acting khai sumugi tongkha o acting mai chengkipuli thanya jotok ko yong ka buba gani ge go justice riyasak bini no ki chengkutelia ni chengpatha thani thailega o gagawa cheng beri jok phang ba khaga go khawa kha diable bo bahai ke kini buba gani bani hamya khangi nangka gawak kha ba akok ogi ka koi yak koi ko ki rang mang ka bo BJP longi khangi bo kina o bahai ko khanga ka ki tipwa mo khani bage kini beri ro kini tipwa mo khani kuno bere bini no khani bage ku ko ka hamya bo khaya ko kuno samong hamya bo khaya ko bini bage bo kini tangi o bahai khangi nangka we want justice jeng o justice nangani bage bing ro jeng thai Dokter bukan mai. jeng tabo bini bokoke o ko jeng anje khamani abo bulyang kha buba lang khoma khano bo khak bai khang baka we meri ani buskang go baka we chno ko khangani engkang en buba lang khak bai khang malai buba la be gadak sidak ta khang ko khawe je khamaro jokono takal eba eren ani khok lai be je khamaro no angon nakal sigi on nakal mun khangani bagi bini khani chung obongo koyu Ni sirma. ani sini mon nalsha ga bangma bye